Y pethau sy'n denu tor fawr bob blwyddyn yn y ffair Iad i'r cystadlaethau cwn hela. Ac efo fe, mae Dylan Evans. Ydych chi'n iawn, Dylan? Iawn, diolch yn fawr i chi. Da iawn, mae cystadlu wedi cychwyn. Y cwn yn entyrd Cymreig sy'n gen i fan hyn. Cwn yn entyrd Cymreig yw'r rhain fan hyn nawr. Mae'r un yn golygu, mae'n entyrd yn golygu taw rhain, maen nhw'n ni tymor cynta. A wedyn ni, o'r tymor cynta ymlaen, wedyn ni bydden nhw'n entyrd cwn sydd wedi hela dros tymor. Dwi'n gweld. A mae yna un wedi cael ei ddewis o bob pac o bob cwr o Gymru. Os, mae dyn ni rai o'r gogledd lawr i'r de, mae wedi gwir, mae rai un sy'n cael ei berniadu nawr, un o Cwrt y Cadno yw hwn sydd rhwng ardal Llandeilo, a wedyn ni mae rai o'r Plas Machynlleth yn mwy o'r gogledd. Na chi. Wel, canolbarth te. Machynlleth ydy'n hac i, felly dwi'n gyfarwydd iawn efo Aled. Dyna'r gymeriad. Odi, Aled yn gymeriad go ie. Mae'n Movember rownd y blwyddyn o'r Aled. Mae'n dipyn o gystadleuaeth, mae'n amrywiaeth o gwn. Mae amrywiaeth o gwn, mae'n gwaniaeth teip o gwn, mae'n cwn mwy trwm yn just dangos amrywiaeth sydd yn y ci Cymraeg. Mae'r lliw just yn, chybod, sy'n lot o bwyslais ar y lliw o gwbl, just fel mae'r ci wedi cael ei ddodi at ei gilydd. Mae'r beiniad nawr yn disgwyl, mae wedi disgwyl ar y ffrant y ci, mae'n disgwyl ar cefn y ci nawr, a disgwyl fel mae'r ci wedi dodi at ei gilydd a'i ansawdd ei gyd. Ie. A dyn nhw angen ci yn ei ddillad gwaith o bethau, neu dyn nhw eisiau fod wedi cael ei bampro chydig ar gyfer sioia fel un? Na, yn ei dillad gwaith, really. Maen nhw'n disgwyl fel mae'r ci wedi cael ei... Mae blew fwy cwrs dy ci Cymraeg, clustau fwy hir, so bydden nhw yn ei gwaith nawr, so bydden nhw'n disgwyl â ci sy'n yn ei waith, ci ffit, ci cadarn sy'n lle hela trwy'r diwrnod a chybod yn bob fath o dywydd. Ie, a maen nhw'n edrych yn ffit. Maen amlwg, maen nhw'n hela, wel, wythnos diwetha, mae'n siŵr? Oedden bydden nhw'n siŵr bydde'r rhan fwy o'r cwnyn wedi bod mas i sadwrn diwetha. Ie, Aled Plas Machynlleth o'n ei. Mae hwn yn gibach ifanc, go smart. Wedi cael lwyddiant, mi'n illodd ci o Plas Machynlleth y brif bencampwriaeth llynedd, os mi'n gofyn iawn. Do, mae'r cwn yn gweddad Aled bob tro. Mae'n bleser weld y cwn dy fe, mae'n troi'r cwn mas yn berffaith bob tro. Mae hwnna'n sefyll yn heis fynd ydy. Odi. Maen nhw'n disgwyl nawr. Maen nhw'n disgwyl ar pen y ci fel mae'r pen wedi cael ei ddodi ar y sgwyddau, bod dim byd, bod y sgwyddau yn cael ei seto'n ôl yn neis, a digon o bwer yn y coesau ôl wedyn ni. Mae'n wrth yn beirniad yn edrych yn fanwl, bod ni'n ôl yn y man i weld beth sy'n gyrru ymlaen yma. Na fe, a phleser.